Shonan, felis anochi, bon bini na otro edishon di Demokrasia Kla 2024. Mi nòmber ta Tito Laclay. Esaki ta di ocho programa, djesun partido polítiko, djesun lider polítiko i djesun programa. Nos ta na programa, si no ta era number ocho, mi a pèrdè konteo un poko kaba, pero mi ta kontento ku bo ta ku nos awe pa asina mi presentá bo nos lidernan polítiko. Awe manera bo a bisa bo kaba ta toka honor pa tin den bia aki e lider di partido mas, señora Dotrandes Marisol Tromp. Señora Tromp, danki pa ta ku nos awe den Democracia Kla. Kontento ku bo por a join nos den e programa di awe. Danki Tito, un felis anochi i danki pa oportunidat pa ta presente awe i pa kombersá ku bo i ku pueblo. Ok. Mi ta kuminsá rápidamente pasobra nos programa ta 30 minüt pa mei, pa 45 minüt i mi make sure ku nos ta cover tambe ku tur nos patrosinantenan ta entre otro DHL ku tin su boeing nobo ku ta bula pa Aruba pa asina oumentá e karga i tambe bo tin Welcome Snack situá den de La Sallestraat tur dia, seis ora di mainta te ku dos ora di atardi, shete dia pa siman nan ta habrí ku nan sukulento desayuno i tambe almuerso. Awor aki sí, danki na nos kasnan komersial i danki na abo ku ta mira nos programa pa asuntu por kuminsá. Señora Tromp, den bo promé elekshon komo lider di Partido Mas na 2021, Bo a haña 4191 voto, kasi 90% di e total di bo partido ku tabata 4681. Ku loke e dos parlamentarionan di partido mas a logra den e ultimo tres aña i mei, bo persona uni nan i e kandidatonan nobo. Bo ta kere ku personalmente boso lo bai krese aworakí den loke ta e kantidat di voto? Esei ta intencion. Esei nos ta coriendo campaña p'e, paso naturalmente voto ta determina cu bo ta haña asiento of no pa un partido y voto individual tambe ta determina, por ehempel, si un miembro di partido ta saca su mes cu votonan preferencial, cual ta nifica cu bo ta haña un cantidad di voto cu ta duna bo un asiento den parlamento, no matter unda bo ta riba e lista. Ke men e ta un momento awor aki di campaña cu nos ta traha pa votonan pa mas, pero tambe kada kandidato individual i pa kontestá bo pregunta esei ta intenshon. Nos haña dos asiento, intenshon ta pa krese. Kon difísil tabata pa haña mas kandidato òf bo sa bisa bo sa bia pasá nos ta haña un kantidat limitá, pa mi no bisa chikito, boso a disidí pa bewust mantené na loke boso tin awor aki òf boso di no e ta difísil pa haña kandidato ban nos a purba pero ta te aki nos a yega? E ta tur dos. Honestamente bisa, no ta fácil pa bo haña bon kandidatonan serio, prepará. No esei so, dispuesto tambe pa ta den polítika, pasobra bo bida ta kambia ku tur loke ta trese kuné, i no djis pa elekshon, pero pa largo tempu. Asina mi ta mir'é. No djis pa tei pa wou, pero eigenlijk pa bo tin un, ya, bo ta keda den e partido, esei ta intenshon. I e no ta fácil pasobra bo tin un situashon kaminda ku ora aserká kandidatonan, No solamente nan ta tuma un desishon si nan ke ta riba lista òf nò den polítika òf nò. Hopi ta papia over di e atakenan polítiko ku nan no ke wòrdu lastrá, loke nan famia lo pasa den, kisas un partner no kier, kiko ta nifiká ke ta kita tempu di bo ku bo famia i di bo yunan, bo trabou, si akaso bo no drenta parlamento, kiko ta nifiká pa bo trabou, nan ta keda mantené bo na trabou òf nan ta kita bo, pa no papia mes di e e nivel den parlamento ku nan ta mira, anto nan ta pensa si nan tambe ta bai ta parti dje esei òf nan por bai drech'é. Un kantidat di kos ku ta pone ku e ta e ta nan ta pensa un tiki mas i bo a kontestá bo a puntra un otro kos tambe over di no solamente si e kandidato sorry ta willing pa kier ta riba lista pero tambe laga nos bisa ora ku nos a kuminsá ku mas den e kaso kinan Intencion ta claro pa bo tin normal partidonan tradicional tradicional tin 29. Y mi ta esaki un pregunta hopi importante Tito. E punto no ta 29 candidato. E ta pa bo tin si ta dies, si ta diescinco, si ta binti, si ta cinco, pa bo tin hendenan prepara y pa bo tin hendenan cu ta Ya, traha ku bo komo un tim den e kaso kinan i ta willing pa cover tur e areanan ku nos tin ku, ya, papia di dje, prepará p'e i tur esei. Paki mi ta bis'é, mi eksperiencia den partidonan mas grandi ku 29 kandidato i asta awor ki kisas forsá pa yega 29 pasobra ta mustra fastioso si bo tin 20 so riba lista, e ta nifiká esaki, mas grandi e partido ta, Mas bo por haña bo despues ku situashonnan kaminda ku ku 29 hende ta un parti ta drenta parlamento. Un otro parti kisas ta bira minister den gobernashon i e otronan tin nan trabou, nan ta sostené partido, etc. Pero tambe bo ta pasa den hopi kos ku no ta tur ora positivo, ora bo tin hopi hende huntu, ya, den un organisashon manera esaki ku ta spesifikamente polítika. I ku tur loke un hende hasi òf pasa den ta reflehá riba un partido. Tur esaki ta un ròl. I p'esei mi ta kere un partido bo ta skohe pa loke bo ke, nos a opta pa un lista ku ta zogenaamd mas chikito, pero ku en todo kaso nos por traha bon huntu, nos a prepará e programa di partido huntu i den e kaso kinan no ta nesesario pa bo tin 29, het hoeft niet. Oké. Awor e siguiente follow up riba esaki ta naturalmente kuantu voto i e ora kuantu asiento, pasobra tin partidonan ta bisa nos ta bon pa kuater asiento i a base di kiko i kon e ekspektativa ta, kon boso ta midi e esaki pa bisa oké mi ke maña dos òf mi ke tres minimal òf minimal dos pa nos wanta loke nos ta tin i bai pa mas. Kon a base di kiko boso ta midi esaki i kuantu boso ke? Na mi bisa esaki, e pregunta tin un parti aden ku ami ta mira diferente. E no ta kuestion ku bo tin kaba dos, anto bo bo tin traha pa mas. Kada elekshon ta un elekshon nobo, di bèrdat. Pasobra sirkunstansia ta kambia, kosnan den bida ta kambia, polítika ta kambia, temanan ku hende ta importante tambe ta kambia i tin biahe nan ta kontento òf ménos kontento ku kandidato òf ku partido, tur esakinan ta hunga un ròl. I e sirkunstansia ku un pais ta den tambe i si bo partido ta den su promé periodo, su di dos periodo, tur esakinan. Pa mi, mi tin ocho biaha kaba ta bai elekshon, esaki ta mi di ocho elekshon, i e ta nifiká ku pa mi res semper asin'aki, klaro bo ke mantené loke bo tin i bo no tin garantia nunka di nada, pasobra ta dependé dje konfiansa ku e hende kier pone den bo. I tin biaha tin hende ta vota pa bo ku bo no sa mes ken nan ta, i tin otro biaha bo sa tambe ken ta e votadónan. E ta varia. Ke men mi ta mir'é ku klaro ku mas kier retené su dos asientonan i kier krese i p'esei nos ta trahando. Pero no sin mas ku bo ta bisa, wèl pasó e tabata tantu, awor aki nos ta djis bai hisa un mas aserka. Give me a number. Ya, e ta difísil pa bisa un number. En todo kaso nos ke haña dos òf tres sigur òf mas. Kampaña ta kosta hopi plaka. E bia aki mas ku nunka i vooral mirando e ku e tempu ta kortiko i hopi hende no tabata prepará i no a keda kla ku esaki i kon boso ta haña boso fondo i kon boso ta koriendo kampaña. Nos ta koriendo kampaña hopi simpel. Promé fondonan, kon boso ta haña nan? Fondo. Nos a hasi un fundraising, un rifa. Esei tabata den sèptèmber ku a pasa i wanneer bo sa gobièrnu a kai promé ku e aña a pasa, dus promé ku otro aña a yega. Kual ta nifiká ku nos fundraising nos a eigenlijk ya, el a bin na un momento ku nèt promé ku elekshon, bon mes, nos a tene poni kaba. I nos a rifa de kaso kinan nos a hasiel ku geldprijzen, hende por a gana esei, i nos a bende e lotjesnan, dus e rifanan ku ta pa partido. Esei ta e úniko fundraising ku nos a hasi awo. Aña pasá nos ta tin un di kuminda i that's it. E dos ei nos ta tin. I mi por bisa ku nos ta drei riba un budget hopi abou. Mi no por bisa ku e ta imposibel pasobra bia pasá elekshon nos a drei praktikamente riba nada praktikamente pasobra nos a bai elekshon. I boso haña dos asiento. I nos haña dos asiento i nos a kore un kampaña e tempu ei tambe praktikamente papiando, kanando. Kon hopi boso a kambia e kampaña di bia pasá ku awor aki? E ta praktikamente igual. Mi ta bai bisa pakiko e no ta solamente ku nos ta tin dos fundraising so, si bo pone asina, bo ta depende si hende ke donate. I kuantu bo a generá den nan? Si, tambe. I kual ta sifranan ku nos ta duna tambe pa Electoral Raad su parti komishon finansiero pa nan e un bista den tur kos. Nos esei tur esei ta wòrdu mirá i ta open. Pero besides esei Tito, mi tin ku bisa algu si. El a para bira algo hopi caro, di hopi placa. Claro cu bo ke pone, si bo un partido ke pone spots of un jingle of bo ke bay participa den un programa, tur ta cobra, of mayoria, nan pone mayoria ta cobra. Y den añanan anterior tambe tabata worde cobra, pero e cosnan tur ta bira mas caro y al final e ta bira un profilahe. Ora bo wak un politico cu cada rato e ta den un programa of den cierto programanan, Ta paso e tin e moda finansiero ku su partido pa por pag'é. Laga nos bisa manera kos ta. I hopi hende ta bisa mi, Marisol, bo ta keto. Mi ta bisa, mi no ta keto, nos no ta keto. Nos ta traha duru, nos ta move den den komunidat, nos ta papia ku diferente hende, bishita kasnan, gruponan, tur nos kandidatonan ta bezig. Pero. Si bo fondonan ta mas limitá, anto bo mester ta mas kreativo pa kon bo ta reach bo votadónan, ku un manera ta via media ku ta ku ta kobra bo i otro ta via Facebook i un otro ta bo ta moviendo personalmente rònt. Ki men ta diferente forma tin i nos ta buska e manera mas huisioso pa hasi. I kon boso ta kon boso ta si a kontestá parti di pregunta yora, i kon bo ta bo ta midi si boso kampaña ta logrando na por ta na promé ku elekshon bisa okey mi a mi ta kere mi a logra mi meta awor ban pa e resultado bo por midi e e resultado di bo kampaña? Mi ta haña algo difísil pa midi asta dor di esnan ku por midi òf ta midi. Mi ta bai bisao pakiko, mi mes a wak algun enkuesta di boso ku boso a saka i boso a duna mas praktikamente nada, komo sero asiento. I despues boso a krese, e ta kambia. Ku sero asiento i mei, si, segun e enkuesta ei. I mi tin ku bisa ku mirando esei, klaro ku pa un partido ta bisa, Konchale, nan ta wak e ta bisa demotivante, ke mi partido no ta bai saka nada. Pero mi ke bisa esaki, ku un gran parti di nos komunidat No ta tur hende ta e riba votando, ta uno. Bo tin ku wak tambe si bo ta hasi un sondeo, un enkuesta representativo. Pasobra na momento ku bo tin tres hende den un bario ta vota pa un partido, anto next time sinku a vota, bo por bisa e partido a krese. Si bo ta komprende loke mi ke men. Dus tin hopi mas aspekto ku ta hunga un ròl den e kwantitatieve metingnan aki. I mi ta kere, klaro nos tur ke buska un. Tur di parti di prensa, media, tur ke buska un indikashon, pero pa nos e indikashon ta ora bo drenta e hogarnan, bo sa kon e hende ta wak, no bo so, nan ta wak e otro partidonan tambe, anto esei pa mi ta e indikashon di mas veridiko. Pero bo tin hopi hende tambe ku mi ta bisa nan, bo sa kon pa get red di un kandidato ku por ta bo no ke deal ku nan, anto bo ta bisa nan, no no no, mi ta bai vota pa bo, Pasobra i ora bo meta ta logra, anto bo ta bai. Anto si tur bisa bo mesun kos, hopi ta hasi esei, kreando un espektativa por ta inkorekto ku e persona ta keriendo vral no batra del, e el a kaba bisa mi ke ta por vota pa mi. Dus, exactly, that is the expression I wanna see. Ku bo sa, bo tin eksperensia, 27 aña di eksperensia, you know that, that doesn't really work. Dus, era midi ta difisil, pero boso ta probando si. Wak, e pa mi e punto no ta un bies mas den bai midi ke tipo di sondeonan ku ta wòrdu hasí i hopi di nan awendia ku QR code ku tur sort di manera di log in ku pa hopi hende un òf nan ta trahando no tin e tempu òf nan no tin e internet òf tin di nan no tin e manera aha tur esei ta hunga un ròl i tin di nan ta yen'é i otro no ta yen'é pero ta un indikashon pa esun ku ta hasié pero mi ke bisa esaki. Pa mi den tur e añanan ku mi a bai elekshon, mi indikadornan ta un poko diferente. Dus no ta nesesariamente e sondeonan, kual ta un posibilidat, pero e ta pa mi hopi bes kon ora bo papia one on one ku nos hendenan, kiko nan ta bisa bo ku ta nan dolónan, kiko nan ta bisa bo ku nan ta sinti pa ku gobièrnu òf pa ku partidonan òf pa ku bo mesun partido. I ami ta habrí pa skucha tur esei. Si por ehèmpel tin krítika, kual tambe tin, si por ehèmpel bo ta moviendo bon òf nò, si bo ta bishitando sufisiente kas òf nò, pasobra ta hopi manera tin pa reach. Ya, un manera ta esaki, pero bo tin otro maneranan tambe pa yega. Ke men, pa kontestá e pregunta, e ta keda un un proseso te ku e último dia. E ta algo ku asina ami ta mir'é. Si, Bo no bo por bisa awe bisa. no kumpra rama, mas chau bisa ku bo ta bai tene ultimo, ultimo dia, pasobra kada minuut ta konta ku Kada por hasi e momento, diferensia. sigur, Ok. sigur ku si. I si bo ta por akaso un kambio den e forma kon tur partidonan ta hiba kampaña òf kon nos ta hiba kampaña na Aruba, si abo por ta den un pool den esei, kiko esei lo tabata? E manera di hiba kampaña, mi ta kere ke mester ta un forma ku kada partido por di bèrdat ekspresá kiko su programa ta enserá, pasobra nos a mak mei diferente debatenan ku ne ne último simannan aki, diferente interviews, diferente formanan pa reach hóbennan, hende grandi, hendenan na kas, i e minütnan a bira ménos, e tempu a bira ménos pa ekspresá kiko tin den henter un programa. I klaro, e ta un debate, e ta un bai bin, pero ta tin hopi partido. Ora bo tin djesun partido ta algo diferente manera ku antes bo tin por ta kuater òf tres òf sinku. Anto ora bo tin un formato ku kada un por kontestá e mesun tópiko mas dip. I mas den detaye i ku ehèmpelnan ku si lans bisa bo tin ku tende tik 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 pin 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 kada rato ku di bai nan a bisa tres zin, esei ta realidat. Esei ta forsa nos focus pa bai na e esensia, ta bèrdat. Pero tin tópikonan asina grandi, Tito, manera por ehèmpel si bo ke debatí riba e asuntu di migrantenan por ehèmpel, nos maneho pa kesei, lans bisa prosesonan si Aruba su kapasidat di karga, Kon nos ta pará awor aki si bèrdat nos kier ta un Aruba di 150 mil hende òf nos kier mei miyon, no modo di papia ku e free for all ku tin. Esei nan ta tópikonan ku bo no por djis kontestá den 30 sekònde. Anto e ta rekerí asina aki un diepgang, manera por ta dos hende òf kisas kuater pa bo bai mas den profundidat i ègt haña sa kiko ta e pensamentu di kada partido. Mi tin ku bisa ku vários di e preguntanan aki nos mes a traha nan i tin ku nos a haña ku manda aden. Un di nan ta ku ta resaltá ku durante e debatenan ku ta tin e ta mustra aparensia ku bo enfoke tabata hopi riba Prome Minister Evelyn Wever-Croes. Bo tabata hopi kritiko riba dje i bo a anunsiá un duna nan ku bo kier un enkuesta parlamentario ku ta dura hopi i ta kosta hopi. Dos pregunta riba esaki. Kua ta e motibu pa presta asina hopi tantu atenshon na loke bo no ta aprobá di dje, en bes di dediká na loke abo sí por hasi diferente? I number dos, mester konsiderá e e konfrontashonnan aki komo pur politik òf el a bira praktikamente algu personal pa loke a pasa den pasado? Kiko, kon mi tin ku wak esaki? Ok, djes pregunta pareu. Tres, dos, dos, ok. Sí, ta asina ku durante e debate juist mi ta haña ku ta un oportunidat nos a haña pa tackle riba un tópiko ku ta ta un sèt di tres polítiko huntu, si e ta esun di KVK, i den e otro segun mi práktikamente tambe un òf segun mi yun. I mi por bisa ku den parlamento sí e nan ta un. Por ta no ta debate solamente pero tambe bijvoorbeeld bo ta bo ta traha video hopi anto e nan hopi mayoria di nan ta basa riba dje. Sí, pasobra e ta nos minister president di nos pais, e ta responsabel pa henter e gabinete i ta asina ku klaro bo tin diferente minister i mi sa tackle eseinan tambe ora ku ta tope ku nan ku mi ta sinti ku hepa esaki ta algo ku mester wòrdu splika mas den profundidat òf e ta algo ku e mester korigí algo ku no solamente den su maneho, kisas den e forma ku e ta splik'é òf den e forma di informashon no korekto ku ta bin afó. I pa mi, mi ta mira ku pueblo ta konfundí tin bia. Ora nan wak nos reunion den parlamento, bo ta haña diferente nivel huntu, presidente di parlamento ku esun anterior ku no ta ta korigí e sala, kimen e ta mustra bruhá, terwijl ku eigenlijk informashon mi no ta yega. Loke ami ta hasi dor ku e formato di parlamento ta, Eerste ronde, tweede ronde, pregunta, contesta, pregunta, contesta y tin bia bo no por bin bek riba loke bo ke atende. Mi a dicidi di pone berdad mas atencion na videonan. Esey mas desde pandemia caba. Enton loke ta mi ke ilustra pa contesta bo pregunta ta cu ora Minister President trece informacionnan cu ta totalmente fout, cu no ta cuadra, cu ta un mal informacion pa comunidad, no matter e topico, anto ora mi ta dicidi Mi a hasi disidí dus pa tackle esaki, pa analisá i wak kiko ta klòp i kiko no ta klòp i share esaki ku pueblo. Anto ora pueblo mes por pensa ku loke el a skucha, ok, por ta e tin rason, no, e no tin rason, Marisol ta bisa esaki, no, pero tòg no, pero bo ta pone hende pensa. I esei ta hopi importante pasobra nos mester ta krítiko. I nos minister president ta e funshon ku e ta guia e gabinete henter. Kon ku bai bin e ta karga su nòmber I es mas, e tin tópikonan ku ta hopi hòt aworakí, kual ta tópikonan di integridat, transparensia i korupshon. I el a menshoná vários bes ku el a perkurá, por ehèmpel, pa bin ku Integriteitskamer, mi no sa unda e ta aworakí by the way, el a bisa tambe ku e leinan pa loke ta corporate good corporate governance, ku te ku aworakí, fe shete aña pasá nos a tendé, pero e no ta in place ful ainda. I mientras tanto, Tito, nos tin kasonan di gobernantenan ku kada be den kaso di korupshon òf akusá. Anto, mirando esaki, nos a proponé komo frakshon di mas pa bin ku un screening kada aña. I esaki no ta zomaar. Esaki ta pasobra nos a wak ku na kaminda di gobernashon, ounke ku na inisio ministernan ta pasa e screening, Bo ta wak ku despues di un aña, dos aña, tres aña, kosnan ta kambia, akusashonnan ta kuminsá bin, ta hendenan ta kuminsá sospechá sierto kosnan, despues ta sali rapòrtnan, ata tin hende ta wòrdu detení. Anto bo ta pensa, esaki por a wòrdu evitá tòg? Bo tin entidatnan ku ta wak kiko gobernantenan ta hasi i ku por duna di konosé ku algu ta bai robes i tòg e kos aki ta sosodé. Dus pa kontestá bo pregunta, Minister Presidente ta responsabel pa esaki. Dus p'esei mi ta tackle. Ok, gotcha. Aki rato mi ta bai den e siguiente sekshon pa nos bai riba e programa mes, pero ainda mi tin algun pregunta pa ku elekshon mes. Mep ta bisa di no ta traha ku avp, PP a bisa di no ta traha ku mas. Mas tin un partido ku ta bisa meskos ku ni maske bo ki sirkunstansia mi no ta traha kuné ora aki. Bon, nos ta bai en un elekshon Tito pa parlamento. Ki men parlamento ta nifiká 21 hende ku ta wòrdu eskohí ku nan kier òf no nan tin ku traha huntu den e parlamento ei. Esei ta e elekshon ku nos ta bai. Loke bo ta referí na dje ta formashon di gobièrnu. Dus si e bai bira por ehèmpel un loke ta tin ántes, gobièrnu di un solo partido, ento e ora e bon tin e diskushon ei mes. Pero pakiko e diskushon ki t'ei? Pasobra pueblo ta sinti kaba ku ta koalishon lo ta bin i ku ningun no ta bai hal e djesun òf mas. I den e kaso kinan nos di mas ta warda e resultado di elekshon, pero nos ke bisa si ku loke nos a wak ta bin ta pasa i loke mi mes a pasa den den formando parti dje gobièrnu, bo no por tapa kosnan ku ta robes, anto saka hende afó pa tapa konan ku keto bai ta robes. Pasobra bo ta verwagt ku konan ta kambia, konan ta drecha, anto ora e no sosodé, ainda bo tin departamentonan ku ta manká, fayá, ku no ta wòrdu koregí, anto e ora klaro ke ta bira algu ku bo tin kuminsá pensa, bon, ta ken ta bai traha e ora ku partidonan asina? Pasobra esei ta nifiká ku e partido lo sigui ku su práktika, anto abo ta join e práktika aki komo partido chikito i nos a wak kiko a sosodé ku vários partido chikito den transkurso di tempu ku nan práktikamente a wòrdu machiká na kaminda, haña nan den problema i no survive. I al final tin nan esta a end up ku tin miembronan ku a bai será. Ke men konsekuentemente, pa kontestá bo pregunta, e gobièrnu aki, manera ke ta wòrdu manehá awor aki ku tur e kasonan ku tin, sigur mi ta kere un gobièrnu ku tin bai kas. Sa ke men ku bo lo traha, si mi komprondé bo lesa tussen de lijnen, bo ta dispuesto pa traha kuné, ban bisa den e kaso aki spesífikamente partido mep, pero pa bo sinta kuné bo kier sierto kambionan garantisá, sino bo ta bisa bo sa kiko, leu mai. Ami no ta kere den e kambionan den bíspera di un elekshon. Mi ta kere e kambionan bo mester a mustra nan durante bo gobernashon. Pasobra awor ki tur hende tin programa bunita, tur hende ta pinta un esfera hopi fantástiko, pero si bo ta tin e kartera shete aña, kora bon ta dos periodo, bo tin basta tempu pa korigí konan ku bo ke drecha i plaka tambe ta tin, bo bisa tur e periodo aki ku e presupuestonan aprobá i asta asta den pandemia mi ke men ta tin momentonan ku kosnan a wòrdu por a wòrdu korigí dor ku práktikamente mester kuminsá di nobo ku sierto kosnan i asta asina nos a wak ku no wak awe ki kaso nos ta tratando nos tin kaso Flamingo ku ta bou di minister president aña 2017 pa 2019 ta promé dos añanan di gobernashon ke men awor ki nos ta den 2024 tantu aña despues tratando un kaso asina. Anto ora bo wak kiko e ta, ta kosnan ku awor aki Minister President ta responsabel p'e, e karteranan ke tin awo. I mi no a mira ku e kartera a wòrdu mehorá den sentido den un forma duradero pa ke departamentonan. Si mi skuch'el asina, pa mi ta un no e ora ku bo ta bisa no, mi no ta bai traha kuné, bo no ke bisa zoveel woord, pero it's pretty obvious ku no tin un preferencia pa esei pasobra het gaat gewoon niet. Dus si. Ta wak, ta pueblo ta bai disidí al final kua ta e partidonan ku ta bai logra haña asiento, pasobra bo tin tambe kisas ku tin partido òf partidonan, nos no sa, ku ta keda sin hale, tambe tin. I esunnan ku hale, bo tin ku bai wak ki kombinashonnan ta posibel. Bia pasá boso a forma un bloke, korigí mi si mi ta robes, ku Akshon 21, e tin e intenshon pa atrobe Posiblemente ku e por bira un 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 salida den e próksimo resultado ku bo ta forma un bloke atrobe. Mi ta bisa atrobe pasobra esei a prende na pasa bia pasá. Esei ta e intenshon òf boso a palabr'é òf boso a a pensa riba dje pa pa mas otro partido ta traha un bloke adelantá òf no? Bon, laat mi aklará e parti bloke un rato. Ora bo bai elekshon no ta tin ningun bloke di yun forma. Tur hende bai elekshon riba nan mes. Ora ku e resultado a drenta e anochi ei, Ami no ta conoce Miguel, by the way, personalmente. Anto el a haci un invitacion na e partidonan nobo chikito cu a nace y cu a haña asiento, cual ta algo hopi nice. Si, dus ta algo cu partidonan cu con cu bay bin den un periodo manera esaki a haña un voz. Y den caso ki nan tawata e tempo ey Accion 21, Raiz y mas. Mane bo sala pidi pa bebe un koffie. Y al final tambe cu Miguel so tata sintai nan. E Y famoso portret. Ja, si. Si. Y caminda cu e colega Ursula Arends no a bini, nos a invite y e no a bin of e no kier a bin of e tata impedi pa bin. Pero esencia ta papiando di bloke ta. Nos intencion ta pa si ta bai informacion di gobierno, pa tur e votonan, dje hendenan ka vota, sea pa prome bes, pa partidonan manera Raiz, manera MAS y Accion, pa nan conta, pa sobre si no bo ta bai haya cu un partido grandi, y esey a pasa, MEP, de caso, ta decidi cu ken ta traha. Y el a bisa, fei day one, en ke traha cu Miguel ni Marisol, pues un ta loco y un ta problematico. Cua minister presidente bisa un cos asina den bo prome simannan di formacion? Cu men otro palabra, bo sa caba, cu eigenlijk bo no kier, anto bo ta label nos, terwijl cu het un disrespect pe votadonan, di cual mi ta sigur basta di nan ta fe MEP na sali bin e partidonan tambe akinan, anto bo ta bisa algo asina. Dus pa contesta e pregunta, mi ta kere cu awo cu nos ta bay un eleccion cada hende dus riba nan mes, y ta depende di outcome, kende nan lo ke bay uni. Ok. Bo a menciona awor e caso Flamingo, cu ta den siman aki bezig. Bo persona ta un persona cu hopi ta wordo menciona den e caso aki, e ta wordo acusa door di bo contrincantenan di haci denuncia incorrecto. Con e caso aki ta afecta bo mes y tambe por ta e partido y posibel outcome di Marisol Tromp y MAS? Bo pregunta ta, Tito, con caso Flamingo ta afecta partido MAS? Pa ta afecta bo persona? Den Como, ki sentido den afecta? Sentido di cu e ta por ta hende sa pasa mi loke mi ta scuchando di loke señor Oduber ta bisando, ta pinta un bista diferente, anto mi no ta gusta e persona ey ora, dus nan ta e ta purba influencia personanan, mi ke bisa trash talking of character assassination, anto nan ta bisa, "Wow, si ta asina e ta, anto ora miho mi no vota p'e." Dus den e sentido ey cu e por afecta bo partido y tambe bo mes. Bon, ta asina cu e character assassination ey cu ta purba hasi, mi ta kere dentro di poco pueblo mes lo bay wak a base di con e caso ey ta desaroya den corte. So ta parte di husticia. Loke ami por tawata testigo di dje y a pasa den, ta ora cu mi ta minister cu diferente situacion, cu haña mi ta entrega keho of cu ta purba drecha departamentonan, purba pone cu tin directornan apto ta bin den cierto funcionnan, scapa un Serlimar cu ta failliet, ke men ta topiconan basta dificil durante un pandemia y cu m'a haci mi best pa haci nan, y a bin topa tambe cu e spiritonan, cual ta awor aki ta dos of tres di nan ta den corte. Pero nan ta representa eigenlijk un problema cu ainda tin. Pasobra ta tres hende awor aki y cu berdad no a traha ni durante mi tempo ni durante su tempo. Y bo tin cu imagina un situacion caminda cu practicamente kier hustifica cu nan lo mester a keda y keda cobra, cual ta mustra un mentalidad hopi robes. Pasobra bo ta abusa di e caso kinan di fondonan cu bo no a traha pe y pa bay biba afo, un di nan bay biba Colombia, e otro ta haci otro negoshi y un, whatever, cada un pa nan cuenta. E punto ta esaki, mi no ta mire pa esnan cu ke kere cu esaki ta afecta ami, no, Bo e por chance afecta e si. Percepcion cu hende tin, anto pesey mi ta kere ta importante pa subraya diferente cos. Uno ta pa menciona cada rato cu mi ta un gañador. Si e aangiftenan ta gaña, anto no tin prueba di nan, esey lo mustra den e caso kinan toch? Pueblo ta bay haña sa esey. Nos a wak un situacion caba cu e persona, dus ex-minister Oduber, a trece pa dilanti algo cu no ta berdad, bisando cu henter e acusacion di Flamingo a keda solamente na dos spirito. Awe nos ta wak cu no ta asina toch? Ta trata tereno, ta trata uitgifte, cosnan cu a sosode cu no ta corecto. Ke men e esencia di onderzoek ey tawata tocante terreinuitgifte y esey tawata un tempo prome cu mi mes a bira minister. Dus no ta ni durante e tempo ey. Pa contesta verder bo pregunta tambe, nos por a scucha di parti Ministerio Publico worde treci padilanti cu e ex-minister aki, Otmar Oduber, a hasi saca delastro un cos fei kashi pa purba pe onderzoek aki no continua. Imagina bo, en bes di hus'é pa prueba bo inocencia, bo ke strobe onderzoek anto di tuma lugar, dus bo ta hasi tur bo esfuerso pe onderzoek no sigui, siendo cu ta net un oportunidad pa bo mustra cu bo ta inocente. Dus mi ta bisa cu, ja, husticia lo haci su trabou, pero ami ta convenci cu loke m'a bin topa, cu loke a wordo indica y aangegeven, ta berdad. E no ta bay pa palabra, e ta bay pa e pruebanan cu tin. Dus bo no ta sinti cu e ta bay afecta Den un forma ku e por bisa ok e ta bai kosta mi sea voto of e ta bai kosta mi algo bo no mi ta sinti den bo kontesta ku esei no ta bai ta e kaso. Wak, mi a bin ku esaki pasobra ta un pregunta asina tantu puntra, bo tin rason i abo ta puntra e dirèkt awor aki na mi, di di tur e akusashonnan ku tin den mi direkshon ku ami lo ta esun ku ta sospechoso, kual mi no ta, Ami ta esun ku no ta ministeriabel, sin no ta bèrdat, sin papia me di tur e ministernan ku ta ei awor ku yun lo no hale òf vários lo no hale bèk. Mi tin un karta ku mi di PG i un karta asina aki ta bisa tur kos. E karta ta bisa ku den e kaso di afe aña pasá e karta aki ta resien, ke ta bisa ku tur loke a wòrdu hasi kontra mi eigentlik ta akusashon falso. Pasobra inhustamente bo ta wòrdu katalogá komo un verdachte, ta algu pisá, pasobra e por tin konsekuensia penal, hende por bai será. I esei mi ta kere ta loke e opositornan politico lo desea. Anto a bin resulta cu despues di un onderzoek, bo bisa langdurig y uitgebreid, e onderzoek aki ta ta, di Landsrecherche a resulta achteraf gezien cu ten onrechte a merk mi aan como un verdachte. Esaki practicamente ta inhusto pasobra no por ta cu un persona ta indica, ah si, Marisol a duna preferencia na par di hende den caso di huurgrond, anto bo ta bira un verdachte. Anto bo ta wak diferente minister di e gabinete aki ta haña 20.000 oportunidat pa paga bek, pa hasi extra onderzoek di riba, di banda, di abou, na Hulanda, na Aruba, tur sorti kos i ainda nan no ta verdacht. I tambe mi a komprende den otro programanan ku bo ta tin ku e no ta di un momento ku bo no a bo a keda keto sino ku simplemente bo lo no tabata sa mes ku bo tabata un verdachte ku Esei na final bo bin hesa. Sí. Esei ta bo ora bisa. Sí, e ta asina. Ok, Pasobra na alright. aña 2021 nos a bai elekshon, ta ta nèt bo bisa na pandemia, i ora m'a drenta parlamento, kòrda bo m'a kabi baha mi komo minister ocho luna promé, m'a drenta parlamento i m'a ripará mesora den promé reunion públikonan ku nos minister president Evelyn Wever-Croes ta drenta tira palabra, i no e so, vários kolega di dje di mep, bisa kosnan Hopi konkreto, manera tin sospechoso den sala, tereno huurgrond a wòrdu partí, kuenta ku promesanan a wòrdu hasí. I bo ta ta wonder pakiko esaki ta? Sí, mi ta ta wòrdu promé pakiko i pa di dos despues ta ken. Anto ora bin resultá ku nan lo ke men ami, dus insinuando riba mi, anto bisando tambe ku lo mi tin ku bai pèrdè mi trabou, mi tin ku give up mi salario, mi tin ku bai mi kas, mi tin ku bai será. Hasta voorzitter di Staten ta den rueda di prensa ta bisa ta wòrdu ki ora nan ta bin OM ta bin hasi algu einan. Kosnan Bo no asina. koe telefon nunca yama un oe bisa ey mi tene yen kos kon bin mi ta wòrdu menshoná tin algo por ta ku mi no sa di dje òf. Ama mir'ele komo un atake polítiko sin base, dus ora ke ta ta sosodé i el a tuma lugá mas ku un aña i el a bai asina leu ku minister presidente a bin ku dokumento fei dep, tan depolitisá ke ta, dokumento bou brasa i mustra huurgrond den sala, bo tin e beldennan bo por wak nan bèk i insinuá riba mi Ku ami lo ta kana drenta kas i hende, ah, bo ke un tereno? Sí, mi tin un tereno. Kosnan asina, ridíkulo. Nunka di mi bida mi a kampañá dje forma ei. Ni ora mi ta tin e kartera tantu aña. A bin resultá ta ora ku mi a un yamada i ku a bisa mi ku mi tin ku presentá, anto ku mi a bai i mi a haña sa eksaktamente pakiko. E ora mi a bin komprondé kiko tur esaki ta i ku Minister President lo ta tin un konosementu, pasobra asta nòmber di kaso el a publiká dor di sierto medio di komunikashon i tambe su mes. Normal ken sa nòmber di kaso, Tito? Ken sa nòmber di kaso? Si bo no ta envolví bo mes, anto bo ta mete i buska di sa. Mi ta bezig ta kombersando ku lider di partido mas, señora Marisol Tromp. Aki rato mi ta bek kuné riba e partinan di E campaña, e programa, ma con nos, con hopi nos ta logra, nos tin 5 minuut mas ainda, pero uh, ban un rato pa nos cas comercial, DHL, ma kiko nan por haci pa Delivering Formula One to the world. That's the speed of yellow. DHL Express. Excellence simply delivered. Esey ta DHL cu su um, boeing cu ta bin Aruba uh, y exclusivamente cu nan tin hopi carga cu nan por transporta facilitando asina bo negoshi of Kalke karga ku bo mester trese djafó, DHL ta ei pa duna bo e servisio aki. Welcome Snack situá den De La Sallestraat, shete dia pa siman, for di seis ora di mainta te ku dos ora di atardi. tur dia, incluyendo diadomingo, Semi, Sonia y Beatriz cu un sonrisa riba nan cara ta duna bo e servicio aki. Nos siguiente parti ta bai ta riba e programa den ultimo 5 minuto nos tin, poco menos. Señora Tromp, un encuesta di Noticia Cla, Noticia Cla su encuesta, ta mustra cu entre e tres preocupacionnan principal ta costo di bida, calidad di bida pa adulto mayor y con pa evita corupcion den aparato gubernamental. Con boso tin pensa di atende cu e tres puntonan aki in het kort? Cuminsando cu calidad, perdon, cuminsando cu e costo di bida. Ok, mi ta contesta pregunta, pero mi a verwacht e pregunta di cuido di nos bestianan y nan animalnan. Conociendo bo, paso mi ta bay bisa bo honestamente, Ok, hende ta papia di surprise costo me, di bida, surprise me p'esei. hende ta papia di naturalmente corupcion, y hende ta papiando di nos grandinan, pero realmente ora mi cana rond, mi ta haña hopi pregunta riba esaki. Mi ta haña hopi pregunta riba e calidad di bida di nos animalnan tambe, nan derechonan, e hecho cu ta sinti un dolor pa ora cu nan ta wordo maltrata, neglisha, abusa, bo no ta imagina. Tin bia mi ta pensa hasta cu mi ta verwacht, nan ta bisa mi algo di prijsnan di producto, pero e tema ta bira nos animalnan. Pero esaki un rato un banda. Pa bin bek riba, por ehempel, e tema di nos grandinan, Mi esei ta tin contento di tende esei cu No, boso sigur tin cu si. parti Mi di ta laga bo cu bo por haña un copia y bo ta wak kico tur tin pensa pa haci y pa bay mas den profundidad cu Ok. loke ta sucediendo awoki na Ok. Aruba caba. Pa Alright. loke ta nos grandinan, nos por bisa cu e ta un gran parti di nos poblacion, nos sa cu p'e ta worde bisa cu e hobennan ta e grupo cu ta creciente awor aki, hobennan cu ta bay vota, Pero e grupo di nos grandinan ta un grupo grandísimo. I esei ta nifiká ku, ya, nos tur ta bira grandi un dia. I bo ta wak ku hopi hende traha asina duru pa yega unda nan ta, i awe nan ta sinti inhustamente eigenlijk tratá den sentido ku pa asina tantu kos nan tin ku paga ku ya den nan bida nan a drag bei asina tantu. I un di nan ta por ehèmpel e parti remedinan, e parti tratamentu di fisioterapia, pa mi bisa práktikamente loke hende ta trese na mi ku nan tin nesesidat di mas hopi ku por ehèmpel e dies biahanan ku nan por tin derecho riba dje, nan kondishon ta trese kuné ku muchu mas ku esei i nan ta sinti tambe ku no solamente esaki pero nan ta sinti tambe e kalidat di kuido den nos kasnan pa nos grandinan ku nan ta deseá p'e ta mas mihó pasobra tin kosnan ta sosodé aki aya tambe ku ta toka sea negligensia òf tin biaha asta abuso. I asta nos tin poní den nos programa ku nos ke tin un meldpunt pa hasi esaki pa nos grandinan, ku nan tin un lugá kaminda por raportá abusonan ku tin, pasobra e no mester keda na djis papiá òf djis menshoná òf publiká un biaso den korant, pero e ta un tema importante i por ta e no ta zona algu ku ta urgente, pero e ta. Pasobra hopi djesakinan no ta tur kos ta sali publiká di dje. Di nos grandinan nos tin kandidat di punto riba e parti tambe di nos, bo a menshoná awor ei, nos nos hóbennan, segun mi? No, adulto mayor. Sí, adulto mayor ta nos grandinan. Mas punto di nan ta entre otro e parti AZV, ku hopi ta bisa ku nan no ta yega na e remedinan ku nan ke yega òf no e tipo di remedi ku nan ta ta haña ántes. I nan ta keha over djesaki ku nan no por pag'é, te mira nan ta yora den rei na botika, esei tambe mi ta mak mei. Pero mi a komprendé di azv ku mientras ku mi ta tende mas partido ta bisa esei tambe ku nan ke bai yuda esei, pero segun e lei di azv bo no por gewoon deal solamente ku e penshonadonan. Ta si bo hasi un kambio bo tin ku lei ta bisa mi no por hasié solamente pa un grupo mi tin ku hasié Pa tur. Boso a tene kuenta ku esei ku esei ta un di e leinan ku azv tin? Sí, i p'esei mes nos a pone den nos programa tambe ku bo tin ku bai revisá esaki. I mi sa ku hopi kos hende ta bisa por ta algu ta imposibel. Mi no ta kere esei. Bo tin ku tene kuenta ku un gran parti di nos komunidat te edat aki. E ta e realidat. Ki men azv mi sa e ta un lei mas bien kurativo, no preventivo, paso Mi mes ta un persona ku a vota p'e tantu aña pasá den parlamento, tempu ku e lei a wòrdu tratá promé bes. E tempu esei ku mi ta minister Posner a bin kuné den parlamento i ta tin hopi diskushon tambe riba dje, pero e bottom line ta ku esnan ku tin mas moda òf un schouder mas hanchu ta aportá pa esnan ku schouder mas smal, esnan ku tine mas difísil. Anto e pensamentu ei Ta uno noble, ta uno bon, vooral pa esnan ku tin difísil. Nos ta kere, sí, si nos ta kere ku mester revisá sierto partinan kaminda ku bo ta hasié posibel, no solamente kambionan, lanos bisa manera esei, pero tambe preventivo, pasobra nos ta kere ku preventie, e parti prevenshon, estilo di bida di nos hendenan, kiko bo ta haña tambe ora bo bai bo dòkternan di kas, kual mayoria bes ta remedinan. Ku ta kita un síntoma. En realidat ta ku tin hopi otro kos ku bo por wòrdu voorgeschreven, ku bo por hasi ku bo kalidat di bida. I ora bo ta haña hendenan no ta bai den huisarts mas, nan ta rekurí na otro tipo di ayudo. Anto tin bes tambe wòrdu yudá dje forma ei, kual ta mustra ku bo por baha gastu masha bon si bo rekurí na un estilo di bida diferente. I e ta rekerí no un afsprak di sinku minüt, klaro, e ta rekerí mas tempu di bo mes i tambe di esun ku ta yuda bo. Pero oyendia hendenan bai asina leu ku tur ta willing pa paga tambe pa esei pasobra bo salud ta lo mas importante ku tin. Korupshon, kon boso tin algo konkreto kon pa kombatí esaki? En bes di djis bisa nos ta kontra, pero no ta bisa kon i mas importante ainda kon ta bai paga pa esaki. Bon, ta asina ku aparte di tur e puntonan ku a wòrdu trese padilanti ku supuestamente gobièrnu lo ta hasi, nos a dediká, bo por bisa ful dos paragraf na e parti di korupshon òf kombatí korupshon, pasobra nos ta kere ku esaki ta importante. Nos a pone, behalve e entidatnan ku a lanta kaba pa kombatí korupshon supuestamente Integriteitskamer, nos a wak ku tin un minister di integridat, ku por sierto no ta hopi bes el a bin parlamento ainda riba e tema aki, pero nos a ferwagt akshon di parti dje. Den nos programa mes pa kombatí korupshon, nos a enfoká riba kosnan manera, por ehèmpel, ha tuma akshonnan. Manera den nos departamentonan bo no por keda djis wak anto bisa, Ya, algo a sosodé, kane kamin di hustisia, òf bo ta bisa bo ta warda e outcome, bo mes por tuma sierto stapnan dor di train bo personeel kual ta tin ántes kaba, train nan riba e parti aki, spesífikamente pa loke ta no solamente integriteit, pero tambe e forma di traha den departamentonan. Bai digitalisá, ta un di nan. Bo tabata pensa hopi kaminda di digitalisá kaba, pero muy en partikular den parti infrastruktura, esaki no ta ful ainda asina. Muy en partikularmente e departamento ku tine mas difísil, ku tur e kasonan a sali for dje, tampoko no ta ful digitalisá. Tur ta pone bo mes. Tur esei ta den e programa di bo? Sí, e ta poni aden tur e stapnan, mi ta laga bo kuné, tur e diferente puntonan, i ta asina ku un bes mas e ta kuminsá ku e no solamente e gana òf e disponibilidat pa hasié, pero bo ta aktua di bèrdat i den un forma husto igual pa tur hende. Pasobra loke nos ta wak awor aki, ku sierto kasonan ta wòrdu tratá diferente ku otronan, esaki ta pone hendenan pensa ku no tin un hustisia bou dje ministernan kon ku nan ta aktua ku kasonan, pasobra nos ta wak ku algu ku ta perkurá pa un persona otro kaminda ta bai será. Seka e ministernan ta nifiká ku por ehèmpel nan ta haña chènsnan pa paga bèk sumanan kuantioso, Cual no ta normal pa e ciudadano cu si ta hañ'é cerá of sintá den kia. Lei pa un, lei pa tur. Mi ta menciona djisisei pero tin un cantidad di puntonan, mi ta bay publica nan, pasobra mi sa cu nos tempo ta cortico, pero e bottom line ta si cu nos ta kere den tuma accion pa remedia esaki. Bo sa dicon? No djis paso hende ta worde gestraft. E parti corupcion ta conduci na reparticion inhusto den bo pais. E ta conduci na pobresa. E ta kondusí na ora tin proyektonan ta sierto hende so ta haña nan òf sierto grupo so ta haña nan i no un repartishon na tur esnan ku tin asina tantu gana di partisipá pa yuda Aruba pero tambe pa empleá nan trahadónan i ta sinti ku nan ta keda afó. Ya ta aspektonan ku komo gobernante bo tin ku tene kuenta kuné pa bo no sluit uit sierto gruponan den bo komunidat. Nos programa yega na final. Mi prome ku mi duna bo palabra pa bo invitá tur hende pa bai vota. Obviamente tin hopi kos interesante den e programa. Un persona ku ke wak e programa ku boso no a logra di bai serka nan, kon i unda nan tin ku bai pa nan por wak e òf lesa e programa aki? Aparte ku kada kandidato tinele digital, Ta asina ku nos tinel riba nos Facebook di Partido Mas. Nos tinel e riba i kada kandidato tine tambe ke por share. I tambe ta asina ku nos ta publikando riba nos Facebook diferente dje paginanan den forma mas simpel i chikitu pasobra no ta tur hende bèrdat tin ta bai lesa ful e pakete. Pero sierto di nan mi ta kere ta importante pa nan por disidí bon pa e elekshon aki pa ken nan ta vota i ku ta determinante. Mi ke bisa esaki, nos programa ta realístiko. Nos programa, i muy en partikular. Pagabel. Pagabel, realístiko i e ta segun e landspakket. Pasobra bo no por laga nan bai konta bo un storia di kuenta di hadas, di kosnan ku bo sa ku no ta aliñá ku esaki. Dus bo mester realistis i nos kier tambe pa e parti finansas, pa parlamento sigur. E situashon ku nos tin awor, ku apenas dos jaarrekening Minister di Finansas a entregá den tur e periodo aki i falta komo sinku. Y ora nos den Parlamento no por haci nos trabou debido, y mi a wak cu Minister President a admiti esaki tambe awor aki den un interview cu e ta tin, e sa masha bon cu bo no por haci bo trabou debido pasobra e ta keda, e ciclo ta keda na mitad, bo no ta cabe controla, bo no sa mes si e surplus cu nan ta menciona ta veridico, pasobra ta ey den so bo por wak. Mi kier bo wak den e camera aki pa e parti final y bisa ami y tambe Comunidad completo pakico un hende dia seis di december tin cu vota pa Marisol Tromp y otro candidatonan y pa partido mas dia seis di december. Pasobra cu bo voto di confiansa bo sa cu bo placa di pagador di belasting ta wordo bon y util usa y no ta wordo benta afo. Bo por confia cu nos ta controla e presupuesto di pais Aruba bon. Si tin algo cu no ta corecto nos ta vota contra of nos ta trata na cambi'e cual nos sigui haci caba. I si tin un minister ku no ta hasi su trabou debido, nos lo trata na mand'é kas den bon nòmber, pasobra e tin ku hasi su trabou komo debe ser ku e e miyonesnan di land Aruba ke tin ku kuida i usa na bo bienestar i no na un grupo chikito ku por ehèmpel un bufete di abogado so ta hèndel henter Aruba, un deal ku Eagle LNG kaminda ku pueblo no a sali benefisiá di dje i un momento pasobra bo pone bai na energia limpi pasobra e ta stroba bo i asina un kantidat di friends and family ta aktonan ku ta demotivá Nos studiantenan pa bolbe. Nos ke kita e problema di brain drain. Nos ke hasié atractivo pa si nan ke bolbe, nan por ègt por bin bèk nan kas i traha na nos pais Aruba. I esei awoki nan no ta sintiendo esei. Dus vota pa nos, pasobra bo sa ku bo por tin konfiansa ku bo voto lo wòrdu respetá i bon bo por bisa representá. Masha masha danki señora Tromp. Mi ta desea abo y bo grupo di lista di di miembro hopi exito. Mi ta spera boso deseonan wordo cumpli dia seis di december. Mi keda hopi contento cu parti di bestia. Sí, um, pero pero um, atrobe mi ta spera un pone camera riba e, e vrouw e dama pa mi mustra hopi lihe pasobra esei ta okay. Mira e bek otro banda. Ok, esei ta e parti di bestia. Alright, awor aki sí mi kier a gradisí uh, señora Trump pa ta ku nos awe. No lubida, mañan nos tin dos programa. Nos tin un programa shetor y mei, pa motibo di problema bia pasá mester a reschedule ku ta shetor y mei mañan Otmar Oduber y despues ocho y mei nos tin Wendrick Cecilia ku ta lijsttrekker di partido Avp. Pa ora aki, danki na e lider di Partido Mas ku su presensia. Abo tambe ku a presensiá e programa awenochi, danki pa bo atenshon. Pasa un felis anochi. Te despues.